Sampèyan andi' rèng seppo dâ' omor, èngghi bâdâ. Bâpèrèmè Fatihah. Bârâmma Fatihah, Masya Allah. Kèrèmè Fatihah, kèrèmè lep-cellep, siap. Sampèyan rèng seppona kapanasan, adântè' kèrèman lep-cellep. Siap. Subhanallah, para tarètan, Bu, Pak. Temmo majhâlân sella. Nyambi dâ', maongghâ dâri kangay, la pas èsempet kobhurânna. Sampè' ngambâng ghânèka. Kalakowanna mèmpè polè, Pak. Amèntarè polè, pas marè kèrèmè, marè torap pon, ghi. Bâh, bânnè mara jârèya cara. "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalas." Lamon atinggal omor manossa ana' Adam panèka, pegghâ' ghânjhârân parjuwanganna, ibadana, lakona salama è dhunnya, kecuali tello' parkara. Pertama, sadhâka'an sè ajhâlân. Sè nomer duwâ', èlmo sè manfaat. Nèka santrè-santrè nèka sè ghi' bhuru nèka èwisuda, otabâ sè bânnè ghi' ta' dâpa' ka bâjâna wisuda. Sadhâjâ santrè-santrè nèka èparèngana èlmo sè merras, èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma. Sè terakhir, la nèka èkoca' ana' sè sukses. Napa? Bilâ maso' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aw waladun shalih yad'u lahu," andi' ana' shaleh sè endâ' adu'aaghi bângaseppo sè ampon atinggal. Nèka definisi, nèka pangartèyan ana' èkoca' sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala lanal Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad, ala sayyidina Muhammad. Èolanga polè, tandhâna rèng lambâ' bilâ èsholawati manossa sè katoronan Al-Qur'an alias Kanjeng Nabi, nèka ca'èpon ajâwâb kalabân sholawat. Hadirin lambâ' napa ceriking? Alhamdulillah. Cerekkeng napa cerrè'? Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Asmana Allah, asmana Kanjeng Nabi bilâ èsebbhut, sètan nèka buru, Bu. Bâung kabbhi buru. Jin. Alladzi uhiya ilaihil Qur'an wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan min ahlit tuqa wal irfan. Amma ba'du. Para rabu, para tan-tarètan muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdhiyin nahdhiyat, muhibbin muhibbat, pecinta-pecinta Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Pecinta-pecinta Nabbhi sè katoronan Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Otama'èpon sadhâjâ para kèyaè, para alim ulama, para muallimil Qur'an, ghuru Qur'an, ghuru morot, ghuru tolang masyarakat, para ustad, ta' langkong ta' bisa nyebbhut asma'èpon tong persèttonga, salèrana Kèyaè Abdullah Hariri, Bapak Kepala Desa Kasambi Rampa, ka sadhâjâna, ta' loppa dâ' pengurus Yayasan Rumah Tahfidz Nurul Jannah Damanhuri, dari jajaran pengasuh sampai kepengurusanèpon, sampai para ghuru-ghuruèpon. Jam'iyatul Hadrah, ka sadhâjâna kita asokkor malem mangkèn menyaksikan wisudawan-wisudawati. Èngghi napa èngghi? Coba bayangaghi, Bu, enga' napa atèna pangghâliyânna potra-potrèna ajunan sè èwisuda ghellâ' panèka. Bâdâ sè hafal juz 30. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè hafal 30 juz. Anapa kè pangghâliyânna? È Al-Qur'an, Bu, Pak, nèka Allah madhâbu, "Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Qur'an nèka sè èmaos sareng potra-potrèna ajunan nèka èpatoron ka ghunong, ghunongnga nèka ancor. Qur'an nèka èsabâ' ka ghunong bi' Ghustè Allah, ghunongnga ancor. Ca'na sèra kè? Dhâbuna Allah. Betapa hebatnya pangghâliyânna potra-potrèna ajunan bisa maddhâi Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Betapa istimewana potra-potrèna ajunan è dhâdhâna èlèngghi'i Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Al-Qur'an èpatabâr ka ghunong, ghunong ancor. Al-Qur'an èpatabâr ka tasè', bisa ma'asat tasè'. Lha ghellâ' nèka sè ajasan bârna napa nèng ta' toman anu, merah coklat, merah kota, merah kota. Pokokna ghânèka, na, Bu. Anapa, ghi? Karena subhanallah, para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Al-Qur'an dengan keagungannya, Al-Qur'an dengan kemukjizatannya, Al-Qur'an dengan keistimewaannya, sè ca'na sè ghellâ', marè èsabâ'â ka ghunong, ghunong ta' kowat ancora. Èsabâ'â ka tasè', tasè'na ta' kowat. Alhamdulillah, Al-Qur'an nèka nemmo tempat bâddhâ sè teppa' sè mapan, atèna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan, Bu, mon Al-Qur'an panèka tolos èsabâ' ka ghunong bân samisal ta' ancor, masa abâ' tèng ngajhiyâ kodhu entar ka Ghunong Raung? Masa abâ' tèng ngajhiyâ kodhu ngolak ka Sameru? Ta' dâpa' burughân aghâma. Akhèrra dipilihlah hati yang paling mapan, hati yang paling baik, hati yang paling terang benderang, hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana Al-Qur'an ta' kèra tapèsa bi' Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi tidak bisa dibuang peranannya mon orèng maos Qur'an. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. Kodhu andi' sambungan. Anapa? Mon bâdâ Qur'an, Qur'an nèka dâri Allah èpatoron ka Kanjeng Nabi. Buktè bahwa bâdâ Qur'an kodhu andi' sambungan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Al-Qur'an malolo, tadâ' Kanjeng Nabina, padâna massa'an ta' èberri' micin bujâ, Bu. Jiyâ ta' jiyâ? Al-Qur'an kèng tadâ' lalampanna Kanjeng Nabi, saèngghâna Al-Qur'an panèka pas ta' èamallaghi. Pa', padâna kopi ta' èberri' ghulâ, Pa'. Manis napa paè'? Mèlana è dâlem hadis Kanjeng Nabi nèka madhâbu, "Masalul ladzi yaqra'ul Qur'an," orèng maos Qur'an, pas Qur'an nèka bânnè ghun èmaos sambi èamallaghi, kamasalil utrujah. Napa utrujah nèka? Jeruk lemon. Ro'om ta' ro'om? Onèng jeruk lemon, yâ. Bânnè jeruk sambel. Jeruk sambel sè kènè' parana, oh. Sebagian kosakata jeruk Bali. Bâdâ sè rajâ, ah. Kombi' congo' kolè'en. Ro'om. Dâ' remma jeruk? Jeruk manis. Congo' kombi'. Ro'om. Rihuhu. Bâuna nèka ro'om, wa ta'muhu halwun, dhâbuna Kanjeng Nabi, rassana manis. Nèka orèng sè maos Qur'an bâdâ sambunganna. Santrè maos Al-Qur'an kodhu andi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâri Nabi junjungan ma'lè ollè tuntunan, maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli haulin minal ahwali muqtahim. Lanjutanna sobung, cè' rèng ghuru ngarang ghi' buru kaulâ nè. Langsung dâpa', langsung ongghâ. Dhâddhi ta' sempet ngarang polè, ghuru ngarang sapaparèkan nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Abâli ka sejarana Qur'an. Sampèyan mon mengupas Al-Qur'an èssèna nèka. Al-Qur'an nèka kan, subhanallah, sèttong sè istimewa. Ètoronnaghi è bulân nèka Ramadan nèka pon marè pon. Mangkèn nèka lèkoran sabâl. Ghi' bâdâ karèna Ramadan, karèna tellasan bâdâ torè jhung sapora'an. Minal aidin wal faizin wal maqbulin, kullu amin wa antum bi khair, jhung sapora'an. Èngghi? Mon bâdâ orèng mènta sapora, jhâ' ngoca' sabhâligghâna. Kan ta' nyapora nyamana. Bi' kaulâ saporana ghi, Bi'. Iyâ, iyâ, iyâ. Sabhâligghâ. Ah. Sabhâligghâ kan ta' nyapora, yâ. Bârâmma dhâbuna Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng mènta sapora, jâwâb iyâ. Iyâ, saporana ghi, adhu padâ. Anapa? Bulân Ramadan èkoca' bulânna Al-Qur'an, karna Al-Qur'an toron è bulân Ramadan. Tangghâl 17. Saèngghâna para rabu, para ru-ghuru kita, para ulama kita, bilâ Ramadan, subhanallah, atadarus. Èngghi napa èngghi? Sè nogghâ tadarus, atadarus. Sè pèlak pamaosa, atadarus. Santrè Rumah Tahfidz Nurul Jannah Damanhuri atadarus, alhamdulillah. Sè ta' nongghâ bârâmma, Kè? Asholawat. Tekka'a mangkèn, bâdâ orèng pamacana Qur'an saè. Bâdâ orèng sala saè pamaossa Qur'an bi' faham sareng ma'na-ma'nana. Bâdâ. Bâdâ orèng saè pamaossa Qur'an, hafal ka Al-Qur'an, faham ka ma'nana Al-Qur'an, ngamallaghi Al-Qur'an. Bâdâ. Bâdâ orèng bânnè ghun sampè' ngamallaghi Al-Qur'an, yu, Al-Qur'an maso' ka somsomma è bâdânna. Bâdâ. Bâh, bagi orèng sè ta' nongghâ ka ghânèka, Kè, bâdâ sholawat. Ma' bisa? Dhâbuna para ulama èsebbhuttaghi Al-Qur'an nèka istilana dâri attas toron ka bâbâ. Dâri Allah toron ka Malaèkat Jibril sebagai kurir, èpadâpa' Al-Qur'an ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dâri attas ka bâbâ. Mèlana bânnya' orèng ta' nongghâ. Tèngghi ghâllu Pangèran panèka. Bânnya' orèng ta' nongghâ, napa, Kè? Alif Lam Ra. Artèna napa? Para ulama kabbhi pastè nyebbhut, "Allahu a'lamu bi muradihi," ghun Allah sè onèng. Tèngghi ghâllu, tadâ' orèng nongghâ ghânèka. Alif Lam Ra bânnè olar, ghi. Alif Lam Mim Shad Kaf Ha Ya Ain Shad. Bahkan sampè' ka bismillah bânnya' orèng ta' nongghâ. Dâ' sè ta' nongghâ ka Al-Qur'an, bahkan sampè' ta' nongghâ maos Al-Qur'an, kaulâ kasèp, Kè. Kaulâ lambâ' ghi' kana' mellèr. Mangkèn, kaulâ nèka pon karè kastana. Kèng bâdâ'â jhâlân ma' lè-ollè barokana Qur'an. Bâdâ. Napa? Mon ta' bisa dâri attas ka bâbâ, enga' Al-Qur'an dâri Allah ka Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril matoron ka Kanjeng Nabi, torè dâri bâbâ ka attas, wè. Napa? Shalawatta abâ' èyatorraghina ka Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi madâpa' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana para rabu, para tan-tarètan, panjhennengngan sadhâjâ pabhunga, potra-potrèna bâdâ è Rumah Tahfidz Nurul Jannah Damanhuri panèka. Anapa mon mangkèn panjhennengngan ta' onèng ka faèdana? Mon mangkèn panjhennengngan ta' arassa kaghuna'anna. Mon samangkèn panjhennengngan ghi' ta' arassa kamanfaatanna. Bilâ, Kè? Bilâ dâpa' ka akhèrat nèka dhâddhi ATM sè cè' rajâna. Amin, Allahumma amin. Ghuru dân kaulâ Al Habib Umar bin Hafid panèka toman acarèta. Bâdâ sala sèttong hadis carèta ècarèta'aghi bâdâ orèng ca'èpon para rabu atinggal omor. Dhing pon atinggal omor, subhanallah, èngghi nyamana rèng matè, tiba-tiba bâdâ sala sèttong tokoh aghâma, angghepna pon ghuru ngajhi. È dhisana panèka amèmpè, jâ. Amèmpè orèng sè atinggal omor ghânèka bâdâ è tengnga-tengnga lapangan. È tengnga-tengnga lapangan nèka apolong kakabbhi bâgiyân pemakaman umum kassa', orèng-orèng sè pon atinggal omor apolong kakabbhi. Tiba-tiba bâdâ ojhân, yu. Ngadurus. Sèngki sè nyamana ojhân mon terros mabecca ka kalambhi. Kabbhi nèka becca kalambhina. Bilâ kalambhina becca, sajân tèra' kalambhina. Bilâ aèng ojhân nèka merrè ka salèrana para almarhumin sè bâdâ è lapangan, sajân nyonar salèrana. Kecuali bâdâ sèttong sè sèdhâ panèka, pa'-bapa' seppo, kerrèng kalambhina. Ta' katampiyasan ojhân sakalè. Bahkan ghun ngala' tampiyasanna ojhân èrebbhâ è tana, èkosottaghi bu' ka kalambhina. Èrebbhâ è tana bâdâ tampèyasanna aèng, èkosottaghi ka mowana, ètanya'aghi bi' ghuru ngajhi sè amimpin nèka, ca'èpon. "Bu, Pak, empèyan nèka ma' ta' kaojhânan kadhibi'?" "Oh, kaulâ, anu, Kè. Nèka ojhân nèka kèrèman dâri na' potona masing-masing." "Oh. Empèyan apa sè èpèlè, Ma'? Apèlè èrebbhâ bâdâ aèng sakonè' ghânèka sè sarwa akbar, wah." "Ila arwahi, ila arwahi. Tanoro' kèya nyamana kaulâ. Ila ruhi, ila ruhi." Ghânèka pon ngala' bekas-bekas sakènè. Mimpèna nè. Kamma empèyan ana'na? Ana' kaulâ nèka, Kè, ajhuwâl bâdâ è pasar pon bâdâ. Entar ka ana' kalakowanna, cèng entar empèyan dhi' rèng seppo dâ' omor. Èngghi bâdâ. Bâkèrèmè Fatihah. Bârâmma Fatihah? Masya Allah. Kèrèmè Fatihah. Kèrèmè lep-cellep, siap. Empèyan rèng seppona kapanasan, adântè' kèrèman lep-cellep. Siap. Subhanallah, para tarètan, Bu, Pak. Temmo majhâlân sella. Nyambi dâk, maongghâ dâri kangay, la pas èsemprot kobhurânna. Sampè' ngambâng ghânèka. Kalakowanna mimpè polè, Pak. Amin ta' rè polè, Pak. Marè kèrèmè, marè torap pon, ghi. Bâh, bânnè mara jârèya carana. "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salas." Lamon atinggal omor manossa ana' Adam panèka, pegghâ' ghânjhârân parjuwanganna, ibadana, lakona salama è dhunnya, kecuali tello' parkara. Pertama, sadhâka'an sè ajhâlân. Sè nomer duwâ', èlmo sè manfaat. Nèka santrè-santrè nèka sè ghi' bhuru nèka èwisuda, otabâ sè bânnè ghi' ta' dâpa' ka bâjâna wisuda. Sadhâjâ santrè-santrè nèka èparèngana èlmo sè merras, èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma. Sè terakhir, la nèka èkoca' ana' sè sukses. Napa? Bilâ maso' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aw waladun shalih yad'u lahu," andi' ana' shaleh sè endâ' adu'aaghi bângaseppo sè ampon atinggal. Nèka definisi, nèka pangartèyan ana' èkoca' sukses. Bânnya' orèng nèka, Bu, Pak, mangkèn sala kapra sèngghâna kapra sala. Kèyaè, Ibu ini, alhamdulillah, ya, ana' abdhina sukses mangkèn. Anapa? Kamanto rèng soghi. Bah, dânu rè. Kamanto rèng soghi sukses. Enten, bukan ukuran sukses. Alhamdulillah, kèyaè, ana' abdhina sukses. Napa? Lakona nyaman. Enten, bânnè. Napa? Ukuran sukses kalamon maso' è dhâbuna Kanjeng Nabi ghi' bhuru, nalèkana èparèngè ana' shaleh, sè endâ' adu'aaghi bângaseppo sè ampon atinggal, oh. Akhèrra ajhâr jhâ' ka ghuru ngajhi sè è pasar kassa'. Torè mangkèn kaulâ ajhâr, ajhâr. Bismillahirrahmanirrahim sampè' waladdallin. Bilâ dâpa' waladdallin langsung kèrèmmaghi. Oh, bilâ èkèrèmmaghi tarètan amèmpè polè ghuru ngajhina, ya. Amèmpè bâdâ lapangan, ojhân, bapa' sè kakè'-kakè' seppo kassa', sè ri'-bâri' mola ta' katoronan ojhân, toron ojhân to. Asakalangkong, sakalangkong, ghi. Lha nèka para rabu, para tarètan, dhâddhi mompong ta' kasè. Taman dhi' ana' kènè' rajâ sakonè' pangajhi ka madrasah, pangajhi ka TPQ, pangajhi ka pondhuk. Amin, Allahumma. Oh, bilâ kasè bâdâ kan mangkèn postingan-postingan kassa' kasè menyesal. Karena ta' tao ngajhi, rèng seppona buru sobung omor, akhèrra nyambi Iqra. Bismillahirrahmanirrahim. Abâ'â. Sè taowan santrè Nurul Jannah. Amin, Allahumma. Bâ'ata. Ta'abâ tatasa. Lha nèka para rabu, para tan-tarètan. Sè dhâddhiyâ ana' bisa ngamallaghi èlmo, la èkaènjhâ bhuto sambhungan. La èkaènjhâ bhuto ka bâdâ sèttong kabel sè nyambhung dâri Qur'an nyambhung ka terminal nyamana Muhammadur Rasulullah. Ih, tekka' akun juz 30, kèng mon sambhunganna mapan, kennèng angghuy è masyarakat. Amin, Allahumma. Tekka' Yasin, Waqiah, Tabarok, istilana munjiyat, kèng mon bâdâ sambhunganna manfaat di tengah-tengah kehidupan sosial kemasyarakatan. Èngghi padâ bi' lampu nèka. Bâdâ lampu, nèka kan lampu nèra'è kan nyambhung kabbhi nèka. Coba ta' nyambhung ka sekring. Coba ta' nyambhung ka kilometer. Dina tekka'a merkuri, sordhep. Pas bâdâ lampu 5 watt sè bârna konèng, kasa. Padahal ghun 5 watt. Itu pun arghâna modâ. Kèng karna nyambhung ka terminal, karna nyambhung ka kilometer, karna nyambhung ka gardu, oh, nèra'è. Ghânèka sè èkabhuto sareng para santrè, sè èkabhuto sareng para penghafal-penghafal Al-Qur'an. Sakèrana Al-Qur'an panèka bâdâ è ghuli ennengnga, Al-Qur'an panèka dhâddhi jati dhirina, Al-Qur'an panèka maso' ka abâ'na, nyosop ka abâ'na. Orèng tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mon pon hafal Qur'an, napa polè niyatanna teppa', niyatanna sèpa', napa polè pas orèng soleh nèka sè ngafallaghi Qur'an. Nèka dhâddhi kabhunga'anna rèng seppona. Kaulâ enga' ghuru kan ghulâ, ghuru kita, para masyayikh-masyayikh kita, terutama Hadratus Syekh Kiai Haji Ahmad Sufyan Miftahul Arifin nèka toman madhâbu, bahkan sering, "Cong, orèng arèya bhungana èberri' ana' soleh." Panjhennengngan kan manyakola mamondhuk pottrana è ka'enjâ, karebbhânna kan terro dhâddhiyâ ana' sè soleh. Èngghi napa èngghi? Cong, bhungana orèng èberri' ana' soleh rèya lebbi bhunga katèmbhâng èberri' sapè 100 pasang. Coba bayangaghi, Pak, Bu, sapè 100 pasang nèka 200 sapè. Mon sapasang kan bâdâ sapè lakè', sapè binè'. Mon 100 pasang berarti bâdâ 200 sapè. Sèra sè ta' bhunga'a èberri' 200 sapè? Bhunga. Tadâ' napa, tadâ' angèn, tadâ' orèng arasanan, tadâ' orèng asomajâ'ân ajhânjhiyân, polowan trek dâpa' ka compo'na panjhennengngan. Tèngè tanya'aghi, "Nèka kaulâ dâri Pasa', dâri Nganjuk." Napa? Matorona sapè. Ghâbây sèra? Ghâbây embiyan. Bhunga sara. Kèng pagghun, ca'èpon Kè Sufyan, abhunga'an èberri' ana' soleh sèttong. Anapa? Bhungana nyambhung ka kobhur, bhungana nyambhung samarèna kobhur, bhungana nyambhung sampè' ka akhè'. Kan sè ghellâ' kassa', Po. Aw waladun salih yad'u lahu, ana' soleh sè endâ' adu'aaghi bângaseppo sè ampon sobung omor. Bhunga. Ta' nyamana kasona payana, Cong, èberri' ana' ta' soleh. Na'udzubillah, mator èraksa'a. Arèya lebbi paya katèmbhâng ngaromat sapè 100 pasang. Sampèyan mon bâdâ orèng aberri' 100 pasang, yu cèndher bhunga kadâ'. Bâdâ kandhâng sampèyan. Sèra sè ngowana, sèra sè ngarè'a, upaya. Kaulâ tatangghâ nèka è Arjasa nè. Andi' sapè empa' ta' nèng tamoy, Pak. Kaulâ ghu ngonjhâng ngarè', ya. Ghânèka sampè' beddhuk. Laot sakonè' takètas, Bu. Talam takètas. Ghulâ mangkat, ghânèka mangkat ngarè' polè, ya. Sampè' soro parè kènè. Ghânèka sapè empa'. Bârâmma mon sampè' 200. Ghânèka mara huruf dal dhâggi' bukika. Paya, paya pastè. Kaso, pastè kaso. Kèng apaya'an ngaromat ana' ta' soleh, tekka' sèttong, naudzubillah. Anapa, ghi? Payana nyambhung ka kobhur, payana nyambhung ka samarèna kobhur, payana sampè' ka akhèrat. Dâmèlana, nèka ghâbây tapana panjhennengngan. Potra-potrèna èpangajhi, èpaonèng maos Al-Qur'an, ya Allah, engko' nyo'ona ghâbây tapana engko', ghâbây tapana na' poto, mamondhuk ana', malar moghâ èmakbulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Al-Qur'an sè subhanallah bisa masoccè matèra' ka pangghâliyân, shalawat bisa masoccè maro'om matèra' ka pangghâliyân, bilâ dua-duanya panèka bâdâ è pangghâliyân, dhâddhi bâdâ atè sè èkoca' al-qalbul salim, atè sè salamet. È akhèr jhâman mangkèn nèka, abâ' ta' osa bânnya' nèko-nèko. Ta' osa bânnya' karep. Terro salametta è akhèr jhâman kodhu andi' atè sè salamet. Abdhina kèyaè berri' mal-amalan ma'lè salamet è akhèr jhâman, kodhu andi' atè sè salamet. Nèka resep dhâri Kanjeng Nabi. Lambâ' Kanjeng Nabi nalèkana bâdâ pangajiyân è Masjid Madinah ka'issa'. Bo, dhâddhi pangajiyân mara nèka nèka. Haflah tasyakkur, wisuda juz 30, metode Yambu'a kedua dan milad kedua, Yayasan Rumah Tahfidz Nurul Jannah Damanhuri. Mara nèka, nèka bâdâ kèya è jhâmanna Kanjeng Nabi. Enten tadâ' kopina. Enten tadâ' panggungnga, sobo. Sobo. Lakè'an binè'an akompol kabbhi. Sèttong sa'at nalèkana mabâdâ pangajiyân Kanjeng Nabi Muhammad, bâdâ orèng yu maso' ka masjid Kanjeng Nabi, asholat du raka'at. Lakè'. Asalam, manjheng polè, berangkat polè. Dhâbuna Kanjeng Nabi ka sahabat sè lakè', bâdâ Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Utsman, Ali, ollè barokana kabbhi. Arowa orèng ghellâ' sè abhâjâng, alènga' ka kabbhi. Pasèra, yâ? Ghi' bhuru sè abhâjâng, èngghi pasèra? Arowa ngeccap è dâina. È dâina bâdâ cap kajân. Napa kè cappa? Napa Kanjeng Nabi cappa? Ahli sowarghâ. Kan. Sayyidina Umar penasaran, yâ. Dhing pon pangajiyânna Kanjeng Nabi bubar, èsarè bi' Sayyidina Umar, yâ. Arowa sè ngeccap è dâina ahli sowarghâ, apa mal-amalanna, terro ètèrowa bi' engko'. Èsarè ka pasar, èsarè è gang-gang, akhèrra katemmo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Boh, ajunan Sayyidina Umar." "Èngghi." "Embiyan ka kamma'a?" "Kaulâ bhuru dâteng alako è pasar." "Kamma mangkèn?" "Palèmana ka compo'." "Ta' nèka, Ka'. Ghulâ bâdâ sè èrembhâghâghina." "Napa?" "Ghulâ bi' binè nèka mangkèn terpanekres. Molèya ta' bisa." Kata-kata, padahal enten ta' kres, yâ. Mangkana, kaulâ terro tèdungnga è compo' embiyan, embiyan kan lancèng. Èngghi pon ta' napa. Maksodda Sayyidina Umar ka'issa' terro no'-ngono'ana. Apa sè èlakonè ma' bisa ngeccap è dâina, yâ? Nampo kan bâdâ ngeccap, bâdâ sè ngeccap mata pellem. Tèdung malolo. Bâdâ sè ngeccap ahli ngerumpi. Oh. Oh, bâdâ sè abâ' malar moghâ ngeccap orèng sè cinta ka Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Orèng sè cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Bâdâ nè, kabbhi, kabbhi bâdâ. Orèng sè lebur ka ulama, orèng-orèng sè lambâ', orèng sè. Dhâddhi, ka para rabu Sayyidina Umar nginep, Cak. Malem pertama nginep. Dung matèdung Sayyidina Umar, yâ. Bilâ dung matèdung nèka sè nyamana orèng nèka. Marè bhâjâng Isya. Tèdung. Enten ta' maca Qur'an, enten ta' adzikir, enten ta'. Terros sampè' katèdung kèya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bungo tengnga malem, sè nyamana orèng ghânèka sè lancèng, sè ngeccap è dâina nèka ahli sowarghâ, tèdung ghi. Sampè' ra'-para' sobbhu jâgâ. Sholat tahajjud, tahajjud ya bânnè tahanyut. Marè tahajjud, asobbhu, marè asobbhu, mangkat ka pasar. Tadâ' sè istimewa. "Ah, apa engko' sè tasalèp, ya?" ca'na Sayyidina Umar nè. Hari kedua ngoca' polè, "Tang binè ghi' ngoso' lè' ka engko'. Engko' ghi' ngineppa è romana bâ'na, ya." Bâ' èngghi atorè ampon Sayyidina Umar, èkabhunga bi' abdhina. Tèdung polè. Padâ. Nga' ghânèka, Bu. Akhèrra pon ta' sabbhâr Sayyidina Umar, èolok ghânèka. "Lè', engko' rèya sè enjâ' ta' atokar bi' binè." "Bâh, bârâmma, Ka'?" "Ya engko' rowa, bâ'na sè abhâjâng du raka'at rowa, parappa'na Kanjeng Nabi morok." "Iyâ apa?" "Bâ'na rowa ètebbhek bi' Kanjeng Nabi." Kanjeng Nabi nèka mon nebbhek ta' mara tokang tebbhek, ghi. Pon bhâsana kaulâ nebbhek, Pak. Mon tokang tebbhek kan nemmo bhâi cara. Oh, kaulâ sakè' malolo, ghi, wah, kènto. Sampèyan bâdâ kan pao ya dan roma, boh, ma' ongghuwân, ya. Pongkoran bâdâ bungkana ghedheng, kan? Sobung lah, sobung tanemmè. Ting sobung, pas soro tanemmè. Ètebbhek napa kaulâ, Ka'? Bâ'na can è dâina bâdâ ahli sowarghâ. Alhamdulillah, sholat sujud syukur. Lah, satèya engko' atanya, bâ'na apa mal-amalanna, wa? Ayo, crossing-crossing, ya. Sobung. Bâ'na olè dhibi', ayo. Pokok abhâjâng lèma bâkto. Marè ghânèka, ghi bâktona tèdung-tèdung, bâktona alako-alako, bâdâ karèna rejhekkè asodako, sobung ghânèka. Wah, ini dia tako' wabu'an adzikir sampè' sejuta. Enten sobung. Mungkin Kanjeng Nabi, ma' mara anu, ya, ma' ahli sowarghâ, ya. Kèng ghulâ nèka, Ka', mon sabellun tèdung, ghulâ nèka atè èpabersè. Èpabersè dâ' remma, ghulâ ta' nyabâ' sèra è bhântal, kecuali orèng sè andi' sala ka kaulâ èsapora. Bân kaulâ nèlèktèkè atè, mè' pola toman andi' sala ka orèng è saarèyan ghânèka. Mon la ta' andi' sala ka orèng, bân orèng ta' andi' sala ka kaulâ, bâkal andi' sala èsapora bi' kaulâ. Kaulâ bisa tèdung. Mon ta' kala' ta' ollè pangaporana orèng sè kaulâ andi' sala ka orèng ghânèka, ta' tèdung kaulâ. Otabâ mon kaulâ andi' sala ka orèng pas kaulâ ta' mènta sapora, ta' tèdung. Dhâddhi kaulâ tèdung, atè kaulâ, Ka', bersè sara. Oh, arèya bhender. Al-Qur'an, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Bhâkal dâpa' sèttong bâkto ana' ta' aberri' manfaat ka rèng seppo, rèng seppo ta' aberri' manfaat ka ana', pangkat jabatan ta' aberri' manfaat, pangaro ta' aberri' manfaat, kasogiyan ta' aberri' manfaat. Orèng sè salamet è bâkto panèka, orèng sè andi' atè mapan. Lah, sala sèttong abâ' malè andi' atè saè, sèttong paonèng maos Qur'an. Nèka langkah pertama. Dua, pakennal ka orèng sè katoronan Al-Qur'an Kanjeng Nabi Muhammad lèbât mabânnya' shalawat, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah. Malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, rajâ barokana, rajâ maslahatta. Amin. Allahumma amin. Terakhir, jhâ' sen-bhusen mangajhi ana' ka langghâr mangkèn jhâman akhèr, Bu, Pak. Jhâman akhèr nèka cobhâna kalowar kakabbhi. Sampèyan mon nangghâ' ludruk kassa'. Mon pon ludruk tengnga malem para' marèya kalowar kakabbhi dhâddhina. Kan ngghi, mon ludruk kassa'. Kalowar mon tengnga malem, pon para' marèya, kassa', para' tanta'a, pon para' marèya, penampilanna, pon kalowar kakabbhi lalakonna. Lha mangkèn jhâman akhèr, Pak. Ujian, musibah, godaan, bân laèn samacemma, malar moghâ na' poto kita, kita sakeluarga, lingkungan panèka, bi barakatil Qur'an, bi barakatis sholati ala nabiyyir rahman, Kanjeng Nabi Muhammad, abâ' èraksa'a, èpasalametta. Amin, Allahumma amin. Ètambâ'âna iman bân Islam. Amin, Allahumma amin. Èparèngana lanjhâng omor, husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngampong ka orèng sè ngapallaghi Qur'an, ngampong ka orèng sè ngajhi Qur'an, sè songkan malar moghâ èpabârâsa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè andi' kaberrâ'ân malar moghâ èpadhâmanga sareng Ghustè Allah. Sè andi' kasompekkan malar moghâ èpajembhârâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè andi' jhât-hajhâdhân dhunnya, akhèrat, aghâma, malar moghâ jhât-hajhâdhânna panèka rajâ katarèmana bân èmakbul sareng Allah. Ghâmpang ka Mekkah Madinah, ghâmpang rajhekkè, aman, tentram, sentosa, sejahtera. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sapanèka bâdâna pamator dâri bhâdhân kaulâ. Korang lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.